Stoacı bilge insan, doğaya uygun yaşamayı amaçlayan bir insandır. Bu kişi yalnızca ahlaki sorumluluğundan, feragat etmekten korktuğu, acıdan korkmadığı, ölümden korkmadığı, yoksulluktan korkmadığı, dünyanın değişimlerinin hiçbirinden korkmadığı görüşünü benimser. Kendisiyle barışık olan bu insan, yalnızca kendini hayal kırıklığına uğratmaktan korkar. Filozof Marcus Aurelius, Stoacılığın kurucu babalarından biriydi ve kitap meditasyonlarıyla ünlüydü. Büyük bir adam olma fikri biraz belirsizdi ama orada belki de tarihte bu unvanı bu kadar hak eden bir başka kişi yoktu. Bu bir kişisel gelişim videosu değildir. Ama Marcus'un öncülük ettiği ve yazdığı felsefe, modern yaşamda karşılaştığımız pek çok sorunun panzehiri olabilir. Marcus Aurelius milattan sonra 161'den milattan sonra 180'e kadar görev yapmış bir Roma imparatoruydu. Bir görüşe göre 5 iyi imparatorun sonuncusuydu ve Pax Romana ya da Roma parçası olarak bilinen bir dönemde hizmet etmişti. Aslında Marcus Aurelius öldüğünde Pax Romana sona ermişti. İmparator Marcus etkili bir şekilde dünyanın hükümdarıydı. Bu pozisyonda istediği her şeye sahip olabilirdi. Bir Roma imparatorunun hayatı temelde hedonizm ile eş anlamlıydı. Bu da Roma imparatorları paraya, sekse, şaraba ve belli belirsiz de olsa, zevk ve sefa için herhangi bir şeyin peşinden koşmaları anlamına gelirdi. İmparatorların bu yaşamları halk tarafından kanıksanmıştı ve herhangi bir eleştiri konusu olmuyordu. Dolayısıyla aklın düşünebileceği herhangi bir ahlaksızlık, Marcus Aurelius'a doğrudan erişilebilirdi. Para hukuku, geleneklerden ve hatta ahlak kurallarından tamamen bağımsızdı. Hiç kimse ve hiçbir şey, onu en çılgınca amacını gerçekleştirmekten alıkoyamazdı. Bu sınırsız koşullarda bile Marcus Aurelius erdemli bir yaşamı seçti, iyi bir adam olmayı seçti. İmparator Marcus Aurelius olarak geçirdiği 19 yıl boyunca her gün temelde iyi bir adam oldu. İyi olmak sizi iyi bir adam yapmaz. Marcus Aurelius bir sohbet esnasında etrafındaki kişilere "Ben erdemi övgü, şöhret ya da hayranlık için değil, sadece iyi olmak için seçiyorum." demişti. 20 yıl boyunca her türlü yetkiye ve imkana sahip bir imparator olduğunuzu düşünün. Sizce ne kadar temiz kalabilirdiniz? Marcus Aurelius'un ortaya koyduğu örneği takip edemediğimi biliyorum ve onun yaşamının gerçek bir örnek olduğunu biliyoruz. Çünkü kimse daha yazdığı günlüğü okumadığı zamanlarda, Marcus'un meditasyonlarının, kitapta yazılanların, Marcus etrafındaki insanların özel olduğu en iyi zamandı. Kendime Düşünceler adı altında yapılan kitap aslında bir kitap değil. Marcus Aurelius'un kişisel günlüğüydü. Bu kitap temelde Marcus'un yaşam boyunca kendi yolunda yön bulmasıdır. Onun dışında gerçek bir yapısı yoktur. Belirsiz bir şekilde 12 parçaya bölünmüş ve yalnızca yaklaşık 150 sayfadan oluşan meditasyonlar, yayıncıların ona koydukları başlıktır, yazıların başlığı yoktu, bunların asla okunması amaçlanmamıştı. Çok daha az bir bölümü Marcus'un kendisi dışında herhangi bir zamanda herhangi bir kişi tarafından yayınlanmıştı. Bunlar Marcus Aurelius'un zihin meditasyonlarındaki en derin itirafları ve inançlarıydı. Yazarının karakterine ilişkin son derece açıklayıcıdır. Çünkü Aurelius bunu kendisi dışında kimse için yazmıyordu. Ama buna rağmen doğa meditasyonları şimdiye kadar kağıda dökülmüş en güçlü ve en dokunaklı kitaplardan biridir. Şüphesiz yapılacak en iyi şey meditasyonları kendinizin okumasıdır. Ülkedeki neredeyse her kütüphanede ve kitapçıda, belki de dünyada ama bu videonun amaçları açısından orada gerçekten incelemeye değer olduğunu düşündüğüm birkaç fikir var. Marcus Aurelius doğa tarafından doğaya uygun yaşamaya inanıyordu. Aurelius bitki ve hayvanlardan bahsediyordu. Evet, ama aynı zamanda ağaçlar, evrenin doğal düzenine uygun olarak büyürler. Çünkü onlar bunu yapmak için yaratılmışlardır. Ellerinden geldiğince büyürler ve olamayacakları kadar güzel olurlar. Çünkü övgü isterler ya da bazı dış onaylar ararlar. Ama bunun yerine güçlü ve hayranlık uyandırıcı olarak büyürler. Çünkü onların yapmak için yaratıldığı şey budur. Doğal düzendir. Bir tırtıl, kırılgan tüysüz bir civcivin kartal haline gelmesinden korkar.
Hiçbir canlı kendi görünüşünü kendi belirlemiyor ve bu dünyadaki görüntü ve görevleri istedikleri için değil, onlar da aynı şekilde yaratıldıkları için. Marcus bir insanın görevinin potansiyelini gerçekleştirmek olduğuna inanıyordu. Bir şeyleri biriktirmeye inanmıyordu. Ya da zenginlik ve bunu daha sonra konuşacağız, ya da ödül almak, ya da övgü almak. Doğa sizi insan yaptı ve bunu akılda tutarak, bu dünyada olabileceğiniz en nazik, en erdemli insan olmak sizin görevinizdi. Marcus için bu, insan başarısının ve gerçekleşmemiş potansiyelin zirvesidir. Burası batabileceğiniz en karanlık yerdi. Sonuçta başka hiçbir şeyi kontrol edemezsiniz. Dünyanın yolunuza ne çıkaracağını kontrol edemezsiniz. Ama nasıl tepki vereceğinizi kontrol edebilirsiniz ve ne olursa olsun. Harika bir insan, fırtınayı atlatır ve en erdemli potansiyeline kadar yaşar. Marcus Aurelius bir imparatordu ama o da bir insandı. Her ne kadar bütün gün oturup kimsenin bir iş olarak kabul etmediği şeyler yazmaktan hoşlanıyor olsa da, pek çok şeyle ve pek çok insanla uğraşmak zorunda kaldı. Her şeyden önce Marcus kötülüğün kendi içinde kötü ya da adil olarak ikiye ayrıldığına inanıyordu. Bir şekilde kötü insanlar evrenimizin bir parçasıydı. Dünyadan bu insanları size sunmamasını istemek bir asmanın dikensiz var olmasını istemek gibi olurdu. Dikensiz bir yaratılış için yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Marcus kötü insanların var olduğunu ve hayatınızda onlarla karşılaşacağınızı söylüyor. Marcus iyiliğe de inanırdı gerçi ve insanların asla yanlış bir şey yapmak istemediklerine inanıyordu. Bunun yerine insanlar yanlış bir şey yaptığında bunun sadece cehaletten kaynaklandığına kanaat getirmişti. Bu kişileri doğru yola geçmeleri için ikna etmek veya bu insanlara kesin olarak öğretmeye çalışabilirsiniz. Ama bu her zaman bir seçenek olmayacaktır. Bu yüzden evrenin bize mesajı gönderip göndermediğini kontrol edemeyiz. Ahlaksız ya da kötü ya da tembel. Ve eğer biz de bu insanlara yardım edemiyorsak, ki genellikle yapamayız, bunu yapmak için buna katlanmak zorundayız. Marcus kendi içinize bakmanız gerektiğini söylüyor, kendi kendine yazıyor. Zaman zaman kendi kendini de yargılardı. İçinde bir iyi, bir de daha iyi Marcus olabilirdi. Ve belki de şöyle konuşurlardı. Hey, Marcus, senin de hataların var. Kim oluyorsun? Belki senin bu sözde kötü insanlardan farklı hataların var. Yine de farklı bir günde, farklı bir sohbette belki cahil olan sen olabilirsin. Ve Marcus muhtemelen anlamıyorsun kendi kendini dedi. Hey, emin bile olamazsın yanlış bir şey yaptıklarına. Ailesini beslemek için çalan hırsızın hatalı olmadığını sadece anlamıyorsunuz ve hayatta çoğu zaman anlamayacaksınız ve anlamadığınızı bilemeyeceksiniz. Bu yüzden bir kez daha yargılamayın. Sonuçta Marcus Aurelius bize inandı. Hepimiz birbirimiz için doğmuşuzdur diye tekrar tekrar kendini telkin etti, eğitti. Doğal bir ağaç büyüyen meyve düzeni olduğunu hatırlattı. Böylece hayvanlar yiyebilir, hayvanlar ölür. Böylece solucanlar da yiyecek bulur. Tıpkı doğal dünyada olduğu gibi hepimiz birbirimize yardım etmek için yaratılmışız. Bu da yine bizim görevimiz. Hayattaki tek gerçek başarısızlık. Bu sorumluluktan feragat etmek olurdu. Bu yüzden Marcus bunu yapsan, iyi olur, hepimiz zorluklardan geçeriz ve Marcus Aurelius bir istisna değildi. Ama tıpkı kötü insanlarla karşılaşmak gibi, Marcus da zorluklarla karşılaşmanın sadece insanın bir parçası olduğunu fark etti. Marcus Aurelius ısrarla der ki, sadece kontrol edebildiğin şeyleri kontrol edebilirsin. Bu yüzden kötü şeylerin olmaması için dua etmek bir aptalın işidir. Marcus kendi kendine bu şeylerin doğal yaşam içerisinde olacağını söyler ve bu konuda kesinlikle yapabileceğin hiçbir şey yok der. Ama kontrol edebileceğin şey şu, olaylara nasıl tepki vereceğini kontrol edebilirsin. Onları kontrol edebilirsin, zorluklarla karşılaşmaya hazırsan ve olacaksın. Marcus o gün geldiğinde öyle olacağını bildiğini söylüyor, kötü bir şey oldu diye üzülme. Kendin için üzülme, bunun yerine gerekli araçlara ve donanıma sahip olduğun için kendini şanslı hisset. Marcus kendine, bu olaylara cesur bir adam gibi katlandığını, zorlukları cesaretle aştığını ve diğer taraftan çıktığını söylüyor. Bu,
Sözde kötü şeyin hiç de kötü olmadığını anladığında, bu sadece ilerlemeye devam etmek için, yükselmeye devam etmek için bir fırsat olduğunu fark ediyor. Marcus Aurelius diyor ki, bu olaylar geldiğinde şikayet etme, hareket et. Katlan, ya bir şeye dayanabilirsin ya da dayanamazsın. O yüzden o dayanılmaz şey karşına çıkarsa ne olur, kendini rezil etme. Marcus diyor ki, herkes ölür ama bütün canlılar şikayet ederek ölmez. Marcus Aurelius çok zengin bir adamdı ama bunun doğası gereği bir sorun olduğuna inanmıyordu. Marcus, diğer bazı filozofların tarih boyunca yaptığı gibi maddi mülkiyeti karalamadı. Ama bunun yerine sahip olduğu şeylerle olan ilişkisi konusunda dikkatliydi. Marcus Aurelius istediği her şeye sahip olabilirdi. Para, evleri, sanat, şarap ve zevklerin her çeşidini yapmamayı seçti. Bu çeşit bir hayat geçiciydi onun için ve kimseye bir ders vermiyordu. Hayatın kalitesini yükseltmiyor, ileriyi iyi görmesini engelliyordu. Aynı zamanda iyi göremediğin gibi geçmişini de köreltiyordu. Onun yerine sahip oldukların üzerinde düşün ve bunlara değer ver. Onlara sahip olmasaydın, onları ne kadar isteyeceğini hatırla. Ama dikkatli ol Marcus, kendini yine de onlara çok bağlama dedi içinden. Çünkü herkes faniydi ve bunu engelleyemezdi. Çok bağlanırsak ve sevdiklerimiz ortadan kaybolsalar umutsuzluğa kapılırsınız. Esasında acı gerçek şu, önemli değiller. İyi insanlar ama önemli değiller. Sizi bir kişilik olarak geliştirmezler. Sizi daha erdemli veya daha nazik yapmazlar. Marcus, hayır, insan potansiyeli bundan daha yüksek. Doğaya uygun yaşamalısın. Marcus Aurelius zamanının çoğunu ölümü o kadar düşünerek geçirdi ki, onun bu konudaki görüşlerini ve ölümle ilgili görüşlerini tartışmadan bu videoyu yapmak imkansız olurdu. Ölümle ilgili görüşleri basitti. Ölümden korkmayabilirsin veya korkabilirsin de. Düşüncen veya ruh halin ne olursa olsun, bu olay her zaman kontrolünüz dışındadır. Bu yüzden ölümden korkarak veya ölümlülükten endişe ederek zamanınızı boşa harcamayın. Tıpkı doğanın birbirimize yardım etmek ve tüm potansiyellerimize ulaşmak için bizi iyi davranmamız için görevlendirdiği gibi, doğa bize ölmeyi görevlendirdi. Ölüm bir görevdir. Bu yüzden buradayken yaşa, nazik ol, iyi ol, doğadaki rolünü yerine getir ve sonra öl. Çünkü ölüm de bu rolün bir parçası. Marcus Aurelius ve diğer birkaç adam Stoacılık olarak bilinen felsefenin öncüsüydü. Stoacılar birçok şeye inanıyorlardı. Düşünce okulları, mantık, etik, fizik ve çok daha fazlasını kapsıyordu. Mutluluk denilen şey, para, şöhret, hatta başarı, geçici haz duymakla sahip olunabilecek bir duygu bombası değil. Bu mutluluk değildir. Mutluluk o kadar da geçici değildir. Mutluluk kavramı çok daha fazlasıydı. Tamamen içinden gelen bir varoluş haliydi. Sevgili dostlarım, mutluluğa ulaşmak için erdemli bir hayat yaşamalısın. Kendini geliştirmeye devam etmeli ve elinden gelenin en iyisini yapmalısın. Bunu en çok sen hak ediyorsun. Değişim için ışığın ilk fotonları senden yükselebilir. Bunu denemeden bilemezsin. Tek başarısızlık, tek gerçek acı, tek gerçek üzüntü, tek şey korkmaya değer bir sonuçtur. Bu da potansiyelinize ulaşamayarak kendinizi hayal kırıklığına uğratmaktır. Çünkü ve yalnızca büyük olmak sizin görevlerinizden biridir. Büyük olmak sizin doğanızda yabancıdır ve o yabancıyı eğitmek senin görevin arkadaşım. Değerli takipçilerimiz, büyüyerek ve geliştirerek paylaşımlarımız devam ediyor. Bizleri yalnız bırakmamak adına lütfen beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Saygı ve sevgilerimizle, hoşça kalın.